kit parmi zot, mo kit parmi zot de soz. Si zot rapel bien, mo rekil enn tipe semenn dernier, Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti dir, mo kit parmi zot kitab Allah. Mo kit parmi zot Allah so kalam, Quran. Trap li ferm, zot pa pou egare. Dan samem khoutba, sertin sahabi finn dir, nou finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki mo kit parmi zot kitabullah wa sunnah. Mo kit parmi zot Allah so kalam e sunnah Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis la, so mo pa paret li, hein, parski sertin dimoun dir Quran ek hadis, non, Quran ek sunnah Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir. La dan Ghadir Khoum, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zot pa pou egare si zot trap sa de kiksoz ki mo'nn kit parmi zot la. Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, أحدهما أعظم من الآخر. Mo kit parmi zot de kiksoz, enn ladan li premie, deziem li vinn apre, me toulede tre inportan. Huzur sallallahu alayhi wa sallam dir, Kitabullah. Dir, be nou ti tann li sa dan dernie khoutba, semenn dernie, kan nou ti rakont li. Li ti dir Kitabullah, li redir dan Ghadir Khoum, mo kit parmi zot Kitabullah. Li dir, حبل ممدود من السماء إلى الأرض. Apre li dir, وعترتي. وعترتي, pou donn so explikasion, li dir, أهل بيتي. عترتي vedir mo kit parmi zot mo zanfan. E deziem, kan li pe explike, pou donn so explikasion, li dir, أهل بيتي, mo kit parmi zot les gens de ma famille, les gens de ma maison. Trap sa de kiksoz la ferm, e zot pa pou egare. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, 9 zour avan, 10 zour avan, hein, 9 zour avan, ou'nn dir ou kit parmi nou Kitab Allah, e dan lot version, ou'nn dir Kitab Allah wa Sunnah. E mo kit mo Sunnah parmi zot. Trap li ferm, pa pou egare. 9 zour apre, ou ariv dan enn sertin plas e ou dir, o sahaba, mo kit parmi zot de kiksoz, trap sa de kiksoz la ferm. Sa de la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa de kiksoz la, li pou res reini e li pa pou egare l'un de l'autre. Pa de nou la, hein. Sa de kiksoz la pa pou egare l'un de l'autre ziska Qiyama. Sa de kiksoz la ki ete Kitab Allah wa Ahli Bayti, so Ahli Bayt. E la, nou sey poz nou mem kestion, be so Ahli Bayt, kisannla sa? So zanfan, nou, nou kone, alhamdulillah, ki li ti ena kat fi. Hazrat Bibi Zainab radiyallahu anha, Hazrat Bibi Ruqayya radiyallahu anha, Hazrat Bibi Ummi Kulthum radiyallahu anha, e dernie Hazrat Fatima, Sayyida Fatima radiyallahu anha. E li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o moman kot bann kafir ti dir, ah, li pa pe gagn zanfan, ah, pa pou ena kontinite dan so nasl, kan pe vini zenerasion, li pa pou ena okenn garson, so nom pa pou et porte par personn. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mo nasl pou marse atraver Fatima. Mo zenerasion pou et marse atraver mo tifi e pa atraver mo garson. Parski so bann garson, Koran finn fini dir, ou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou pa personn, okenn misie so papa. An dot mo, bann zanfan, zot inn grandi enn sertin laz, apre zot inn fini intikal. Dakor? Sa se garson Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li dir, mo nom pou marse atraver mo tifi Fatima, so nasl. Parmi so nasl, nou kone ena Imam Hassan. Nou kone parmi so nasl ena Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhuma. Li inportan pou nou pe rant dan sa topik zordi la, konpran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer referans, dir, mo'nn kit mo bann Ahle Bayt. Personn pa kapav vinn dir ki Fatima radiyallahu anha pa dan Ahle Bayt Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so prop tifi sa. Pena personn kapav dir ki so ti zanfan Imam Hassan, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhuma pa parmi so Ahle Bayt, parski so ti zanfan sa. Me sertin dimoun pe vinn kestione, e ti pe kestione, me Hazrat Ali, e be Fatima, so misie. La osi, dir, be kouma li vinn dan Ahle Bayt? Sahih hadis. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou kado la e li dir, ki li dir? Li dir, "Aliyyun minni", Ali, li de mwa, e "ana min Ali", e mwa, mo de Ali, radiyallahu ta'ala anhu. La, li pe fer referans a sa ti garson ki finn grandi dan so lakaz. Sete so tchatcha Abu Talib, vedir Hazrat Abdullah, papa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so frer Abu Talib, so garson Hazrat Ali finn grandi dan lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki pa'nn konpran li, kan li al get leritaz, be Abu Talib pa'nn kit gran kiksoz pou Hazrat Ali, pourtan li ti so garson, parski li dir, "Twa, to garson Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Donk, li donn bann lezot leritaz, so garson Ali, li pa'nn donn li, hein? Parski, kifer? Parski li'nn grandi dan sa lakaz la. Zis mo pe donn zot bann pwin pou konpran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dan sa plas kot nou pe koz Ghadir Khoum, kot li fini dir, "Mo kit parmi zot Koran ek mo Ahle Bayt." E sa kiksoz la pou res reyni ziska Qiyama. Trap sa de kiksoz la ferm. Ni linn pa kite, ni lot pa kite. Ki li fer? Li apel sa personalite, apel Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Li trap so lame. Dan sa 18 Dhul Hijja la, li trap so lame. E li dir lasistans, li dir, "Hal ta'lamouna?" Eski zot kone? Ta'lamoun, ilm. Eski zot ena sa konesans la? Ki ete, "Inni awla bil mu'minin min anfusihim." Eski zot kone ki mwa, mo awla, vedir mo wali, je suis proche de kisannla? De bann mu'min ki zot ete avek zot mem. Kisannla ki pe dir sa la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer referans a ayat Koran. Li dir, eski zot kone, hal ta'lamouna, eski zot kone ki mwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo pli pros ek mu'min ki bannla mu'min ete avek their own self, pou avek zot mem, mo pli pros ek zot ki zot ete ar zot mem. Tou sahaba ki pe asize dir, "Bala, san okenn dout, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Ayat Koran sa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam pli pros ar nou, mu'min, ki nou ete ar nou mem. Ki so explikasion plis ki sa, nou bizin konpran. Me nou al enn step pli lwin. Ki li'nn dir? Li dir, "Mo awla," vedir mo wali, mo kamarad, mo pros ar zot plis ki zot ete avek zot mem. Tou dimoun inn reponn, "San okenn dout, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou kone ou pli pros ar nou ki nou ete ar nou mem." Li trap lame Hazrat Ali. Li dir, "Man kuntu mawlahu." Pour celui ki mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo so wali, mo so mawla, mo so protekter, mo pros avek li, fahadha Aliyyun mawlahu. E sa deklarasion la, li deklare pou dir, avek selwi ki li konsider mwa kom pros ar li, li konsider mwa kom so wali, li konsider mwa kom so protekter, kone ki pou li, Ali osi so mawla. Ali osi so protekter. E li lev lame Hazrat Ali dan sa plas la. Dan sa izzat ki li'nn donn a Hazrat Ali, Hazrat Omar vini, may li, felisit li, li dir li, "Zordi sa parol ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir twa, o Ali, to pli pros avek tou bann krwayan, krwayant, de ninport ki zenerasion ziska ninport ki zenerasion, parski Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn anons sa." Nou pe koumans konpran ki apart seki nou apel namaz, nou apel roza, nou apel zakat, nou apel tou sa bann kiksoz la, ena enn lot tranzaksion ki apel enn muhabbat, enn lien, enn mawla, enn kamarad, enn friendship. E sertin dimoun ki zordi asize dir, "Kouma mo vinn mawla avek li? Kouma mwa, mo pou devlop enn relasion avek sa gran, gran personalite, kouma Hazrat Ali, par exanp, radiyallahu ta'ala anhu?" Donk, li inportan pou nou elisid li e nou esey konpran ler Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe explik lor sa personalite apel Hazrat Ali la, li dir, "Ana madinatul ilm." Huzur sallallahu alayhi wa sallam dir, "Moi, je suis la ville des connaissances." Mwa, mo lavil konesans, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa lavil konesans la, babuha, so laport se Ali. So laport sa lavil konesans ki mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo ete la, so laport sa lavil la, se Ali. Enn lot hadis, li dir, "Ana darul hikma." Mwa, mo mem lakaz de sazes. Lot la ti ilm, sennla hikma. Right? Ant ilm, ant konesans ek sazes, ena enn diferans. Li dir, mwa, mo lakaz de sazes, e li dir, "Wa Aliyun babuha." E Ali, li laport sa lakaz de sazes la. Dakor? Donk, nou koumans konpran ki sa personalite Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li finn res dan lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li grandi dan sa lakaz la, e kan li vinn enn sertin laz pou kapav marye, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek approval so tifi, li finn marye Hazrat Ali avek Hazrat Fatima radiyallahu anha. Quel couple! Lafi ki finn grandi avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le garson ki finn grandi otour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn bote dan koup. Parski, alhamdulillah, enn pe ankouraz lot pou fer ibadat. Enn pe ankouraz lot pou rasir so jannat. Sakenn pe fer zefor dan din la, hein. Atansion, kikenn mal pran e dir, "Oh, pa ti pe gagn jannat otomatik." Wi, gagn jannat otomatik, sa bann personalite la. Me zot fer zefor dan din. Pa zis zot fer zefor dan din, zot grandi de personn. Enn apel Hassan, lot la apel Hussein, radiyallahu ta'ala anhuma. E sa de zanfan la, right, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam telman kontan zot, telman kontan zot, ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe asize lor mimbar e li trouv Hassan e Hussein, pa mal pran mo mo franse, pe mars klopin klopan, me zanfan mars li koumsa, ki li desann lor mimbar an plin khoutba e vinn pran sa zanfan la, atansion li tonbe. Sa zanfan la, se zanfan ki kan li pe lir namaz, zanfan la finn vinn lor li, Imam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor so ledo Imam Hassan, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ris so sajda. Ziska enn pwin, sahaba dir, "Ki'nn arive, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn kit sa lemond la, inn ale otan long?" Zis pou pa donn ditor a sa zanfan la, pou ki li leve e zanfan la pa tonbe e gagn dimal, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa leve depi dan sajda. Sahaba vinn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pran Hussein radiyallahu ta'ala anhu, e li santi sa zanfan la. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou osi nou ena ti zanfan, nou anbrase, nou maye, ou santi, ou santi ou ti zanfan?" Li dir, "Sa mo ti zanfan la, enn rayhan sa, enn fler sa." Ki rayhan sa? Fler de jannat sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer referans a so ti zanfan. Dapre tou riwayat ki kav ena, enn dir sink, lot dir set. Swiv mwa bien. Enn dir sink, lot dir set. Ki ete, kan Nabi sallallahu alayhi wa sallam inn kit sa lemond la finn ale, dapre riwayat dir ki Imam Hussein ti ena laz 7 an. Si Imam Hussein ti ena laz 7 an, Imam Hassan ti ena laz 8 an. Si nou dir 5 an, lot la ti ena laz 6 an. Dakor? Donk, imazinn laz. Tou dimoun ki la bizin dakor ki personn pa kapav dir ki bann la ti fini ariv laz baligh. Parski enn garson pa vinn baligh avan 12 an. Lalwa sa. Li pa vinn baligh avan laz 12 an. Vedir le de ti an ba az. Enn laz ki ibadat so kont pankor koumans fer. Namaz so kont par sa bann farishta la pankor koumans fer. Ni sawab konte, ni guna konte, parski pankor vinn baligh. Zot avek mwa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer sa lanons la. Li dir, "Sa mo de ti zanfan la, sayyida shababi ahlil jannah." Li dir, "Sa mo de ti zanfan la, sef bann zenn di paradi." E mo poz momem lakestion, ki enn kikenn parmi nou kapav dir, "Bay Bilal, kan mo get otour de mwa dan masjid, ki sign ou kapav dir mwa sa dimoun la jannati sa?" Mo'nn servi mo latet, mo dir li, "Ou kone, bay?" Dir mwa, "Grander, longer labarb?" Mo dir, "Non. Dapre mwa, kantite namaz, petet, si enn dimoun regilie dan so bann namaz, be kapav li enn sign jannat." Li dir, "Ou kone, Kourta, amama, bone. Li pa kone kapav enn dimoun ki met kourta regilierman, kapav li plis ibadat, li kapav plis dan din, kapav sa ki fer li vinn. Li dir mwa li trap so Koran enn zourne, li lir. Mo dir, alhamdulillah. Li dir mwa li plore, li demann astagfar. Mo dir, alhamdulillah, se bann sign, bien kontan, tre bien. Me imazinn sa ti zanfan la, ki enn namaz pankor koumans konte, enn hajj pankor konte, enn roza pankor konte, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sayyida shababi ahlil jannah." Non selman gagn bon nouvel ki li pe al dan jannat, pe dir ki tou sa bann jannati ki'nn fer namaz, ki'nn fer ibadat la, so sef pou ete sa. Enn dimoun kapav poz mwa kestion, li dir mwa, "Me ou kone, ou pe dir tou dimoun dan jannat so sef. Touzour inn dir zenn so sef." Mo rakont zot sa hadis la kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zwenn enn vie madam e Houzour fer enn joke avek li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Vie dimoun pa pou ale dan jannat." Madam la sagrin. Li koumans plore, li dir, "Ya Rasoulullah, sa vie dimoun pa pou al dan jannat." Houzour sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kan pou al dan jannat, li pou zenn." Hadis sharif sa, ozalantour 33 an. Li dir, tou dimoun ki pou rant dan jannat a laz, fleur de l'âge, trentaine d'années. E donk, si zot tou zenn, sef bann zenn dan jannat, Imam Hassan, Imam Hussein, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki poz limem boukou, boukou kestion, kelkepar li kapav dir, "Kouma eski ou'nn vinn sef zenn dan jannat? Imam Hassan, Imam Hussein, komie namaz ou finn lir? Komie roza ou finn garde?" Sa bann personalite la, non selman pa finn rat namaz, apartir moman ki'nn vinn baligh, pa finn fer namaz vinn kaza, sa bann personalite la, dan zot lavi ki zot inn viv, apepre sakenn gran frer e ti frer, e rapel bien, ti frer la ki dir Imam Hussein dir, "Mo gran frer, sa mo pir murshid sa, mo sheikh sa. Mo sheikh sa, mo fer bay'at dan so lame." Zordi ou trouv de ti zanfan pe zwe, kan li'nn vinn gran, pa kone kot frer inn ale, lot frer kot inn ale. Zordi bhai, behenn, apre inn vinn mehman, kapav vinn kot twa frer. Sa separasion ki finn ena ant frer, se, laba non. Kan sa frer la pe al fer hajj, li dir, "Lot frer, nou pe al fer hajj ansam la, hein." Pe marse depi Madina pou al Makka. Enn pe konsilte lot. Sak frer inn fer ozalantour plis de 50 hajj. Imazinn, selwi ki abitan Madina, li ena pou al fer hajj, tou le lane hajj, mashallah. Sa bann personalite la, sa. Pou gagn sa stamp ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fini mete a laz de 7 an. Stamp la ti fini mete, Sayyida Shabab Ahlil Jannah. Sef zanfan dan jannat. Kan ti ena pou met sa stamp la, li finn ariv ler pou dir, "Aster la, ki prev pou ena? Parski demin, mo osi pou ariv zour, mo pou dir, 'Ah, be bann la osi fer namaz, mo osi fer namaz. Bann la osi gard roza, mo osi gard roza. Bann la osi donn zakat, mo osi donn zakat. Bann la osi fer sa, mo osi fer sa. Kifer mwa pa sef jannat?'" Lerla listwar, Allah subhanahu wa ta'ala finn etablir, finn dir, ti ariv enn moman dan listwar de sa lemond la, dan listwar de Lislam, finn ariv le moman kot enn finn vinn dir, "Tou seki gran dan lemond islamik, fer bay'at dan mo lame. Fer bay'at dan mo lame." Pa dir ki lezot pa finn fer. Parski dan abitan Madina, parey kouma li osi linn ariv enn laz, koumsamem Abdullah ibn Abbas finn ariv enn laz, koumsamem Abdullah ibn Umar finn ariv enn laz. Sakenn labarb blan pe koze la. Sakenn dan enn sertin laz, me kisannla nou pe koze la, gran, gran sahabi la. Lot la dir, "To kone, be nou fer bay'at. Pou pena lager, pou pena divizion, nou fer bay'at." Li, sa ler la, Imam Hussein ti ena enn desizion pou pran. Eski lakoz enn sahabi la pe fer bay'at, lot la pe fer bay'at, nou fer bay'at? Oubien sa dimoun ki pe dir mwa fer bay'at la, mo asize, mo get so personalite. Li selwi ki'nn koumans dir ki gagn drwa konsom lalkol an piblik. 1400 bann ane avan, lapanse dan lemond islamik, li pa ti existe pou kapav dir, "Be ok, konsom lalkol an piblik." E li dir, apartir aster la, si enn frer ek enn ser anvi gagn relasion, zot anvi, kouma dir, frer ek ser pe marye, be li jaiz, enn mama ek so garson anvi marye, jaiz. Sa personalite la ki pe koumans dir sa. Kan ena Hajj, li pa anvi al fer Hajj. E si li ena al fer Hajj, dan Mina, so latant kan finn mete, ena zis lalkol pe bwar dan sa plas la. E li apel Hussein radiyallahu anhu. Li dir, "Oh, Nabi sallallahu alayhi wa sallam so ti zanfan, vinn la bwar ansam ek nou, si ou enn sef ou." Sa personalite ki mo pou al introdwir li la, Yazid bin Muawiya. So papa, sahabi Rasoul sa, Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Sa so taj. Me li, Yazid, koronpi, pe koumans amenn bann sertin kiksoz dan Islam ki pa ti ena dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sertin polisi, sertin politik ki kont Islam. E la, Imam Hussein finn dir, sa se pa Islam sa. Seki li pe amene la pa permet ki nou kapav fer bay'at avek li. E Imam Hussein dir, non, nou pa pou dakor pou fer bay'at avek li. Amenn mwa, mo pou koze avek li. Amenn mwa, mo pou negosie avek li. E bann la dir, non, nou gagn enn sel direktiv. Swa ou fer bay'at, swa nou fer jihad e nou touy ou. E Imam Hussein finn pran le devan e lafami avek li finn ariv dan sa plas ki apel Karbala la, e levennman montre ki dan lemond islamik, apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kit sa lemond la, finn ale, ti ena enn personn apel Hussein bin Ali bin Abi Talib, radiyallahu ta'ala anhuma, ki finn debout e finn dir, non, nou pa dakor. Prinsip ki ou pe amene avek sanzman, ki pe sanz din Islam, an dot mo, pe fer Islam sanze pou adapte avek nou kiltir. E li dir, non, sa nou pa dakor. Kisannla ki finn fer sa? Sa personalite Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn fer sa. Zordi, dan nou lepok, kouma dir zordi, enn dizenn dane de sela, ena bann sertin dimoun ki koumans dir, kone nou, nou lir Koran, Hadis, nou interpret par nou. An bon frer, to interpret par twa. Li dir, wi, kan mo lir Bukhari, mo trouv ti ena, get ki li dir, Amirul Mu'minin. Sa tit la, nou servi zis pou kalif, zis pou khalifa, zis pou bann khalifatul muslimin, bann khalifa ki mars lor semin din, nou apel li Amirul Mu'minin. Li dir, mo trouv dan Bukhari, ti mansionn Amirul Mu'minin, maazallah, Yazid radiyallahu anhu. Maazallah. E lerla nou vini, nou vinn dir, e bos, ena enn problem par la. To kone kisannla to pe koze la? Selwi ki touy lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki touy Imam Hussein e le zan de lafami, e ki rant dan latant e finn donn instriksion, tir hijab lor latet nou bann madam, nou pe koz li la. E wi, be, li ti kalif. Nou bizin ena respe pou li, parski se bann personn ki Allah inn met a nou latet, donk nou bizin ena respe pou li. Ler nou al dan listwar, ti ena enn personn apel Omar II dan listwar, apel Omar ibn Abdul Aziz, radiyallahu ta'ala anhu. Dan so prezans, dan so rwayom, enn dimoun finn dir Amirul Mu'minin Yazid, li dir fer atas li e lapid li atraver kout ros. Laont to pena, enn dimoun kouma Yazid, to pe dir radiyallahu anhu, enn dimoun kouma Yazid, to dir Amirul Mu'minin. Sa Omar Abdul Aziz finn donn lexanp pou nou, nou swiv, pou nou konpran. Me zordi, kan nou trouv sa bann kiksoz la, lerla mo poz momem lakestion. Sak kartie, sak landrwa, nou remarke ena enn sertin sef. Mo abit Port Louis, mo pa tro kone Beau Bassin, Rose Hill kouma ete. E Jumma sa, kapav sak landrwa, sak dimoun sorti diferan landrwa. Enn dimoun dir, ou kone, mwa, mo tom sou minisipalite Beau Bassin, Rose Hill, lot la dir, mwa, Vacoas Phoenix, lot la dir, mwa, Port Louis, mwa, isi. Parfwa pou res, kouma dir, dan enn sertin proteksion, dan enn sertin, ou kone, kouma dir, sou laproteksion dan enn sertin sef, kelkepar, fode pa ou al kont sef la. Kelkepar, fode pa ou al kont sef la. Seki dir ki demin mo ti a kontan ki mo isi, mo enn abitan de Jannat, fer atansion, si antie ou lavi, ou pe dir, sa Hussein la, radiyallahu ta'ala anhu, li al dan sa batay Karbala la, parski ti enn lager politik, li ti anvi gagn tit. Kone lor kisannla ou pe koze. Fer atansion. Parski nou pe koz lafami Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Celui qui kontan Hussein, li kontan mwa, e celui qui kontan mwa, li kontan Hussein," radiyallahu ta'ala anhu. E donk, kot sa nou pe ale, nou, pa dir, Ahle Bayt pena so linportans dan Islam. Kone namaz, roza, zakat? Wi, mo dakor namaz, roza, zakat. Me muhabbat, muwaddat pou Ahle Bayt, enn parti fondamantal nou iman sa. Nou, Mousalman, nou ena muhabbat, respe, adab pou tou sahaba. Pou tou sahaba, inklian papa de Yazid, Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Parski Shia dir nou, pa dakor Hazrat Amir Muawiya. Nou, nou dir non, tou sahaba, to ena tit sahaba, nou ena muhabbat ek twa. E de lot kote, nou dir, nou ena muhabbat pou tou Ahle Bayt, pou tou les gens de la famille de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir sa hadis la, li dir, mo, les gens de ma famille, mo itrati, les gens de ma famille, zot koumadir Hazrat Nuh alayhi salam so safina. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ki donn sa lexanp la, pa Bilal ki donn sa. Li dir, mo Ahle Bayt, li koumadir bato de Nuh alayhi salam. Selwi ki mont dan bato la, selwi ki ena muhabbat avek mo Ahle Bayt, inshallah, naja. Inshallah, naja. Li pou reysi ariv ziska o bon por. E selwi ki li finn dir, mwa, mo pa pou rant dan sa bato Ahle Bayt la. Parey kouma bato de Nuh alayhi salam. Li dir, reste mwa, montagn mo pou monte. Nuh alayhi salam, so garson. Li dir, mo pou monte, mwa, mo pou mont lor montagn ki pli ot ki ena. Nuh alayhi salam inn warn li. Me sa inondasion e tsunami ki'nn vini la, finn fer li halak. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mo Ahle Bayt, li koumadir Nuh alayhi salam so bato. Seki'nn rantre, alhamdulillah, seki'nn res deor, li'nn perdan. Sakenn dant nou bizin kone ki res bien avek selwi ki sef dan Jannat si ou anvi gagn Jannat. E non pa nou al kont sa bann personalite la. Sa mwa ki pe vini dan kelke zour, inshallah, si mo pa tronpe, dimans swar, dapre lalinn ki nou reysi trouve, inshallah, dimans swar, le mwa de Muharram pe koumanse. Se enn mwa sakre dan Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam personelman finn preskrir e dir, dan sa mwa Muharram la, dan sa mwa Muharram la, gard roza le 10. 10 la ki ete sa? Ashura. Sa swar de sa zour de Ashura la, se enn zour ki islamikman, avan ki Ramadan so roza vinn fard, avan sa, tou sahaba ti pe gard roza Ashura so zour. E kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo dir, li sorti Zilhaj, mo'nn amenn zot le 18 Zilhaj, inn amenn Ghadir Khoum, seki nou koumanse, nou rakonte o debi. E apre nou kontigne, nou ariv, bann la inn ariv Madinatul Munawwara, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zwenn enn Zwif. Mo pe kontign listwar, li ariv zwenn enn Zwif pandan le premie zour de Muharram. Li dir li, "Kifer to pe gard roza zordi, o misie Zwif?" Zwif la dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo gard roza parski zordi se viktwar Mousa alayhi salam. Viktwar Mousa alayhi salam lor Firaoun." Sahih hadis. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be nou, Mousalman, nou ena plis hak lor Mousa alayhi salam ki zot Zwif zot ena. E donk lane prosenn, 10 la nou abitie garde, nou Mousalman, me lane prosenn, swa nou pou gard li 9 ek 10. Ou enn lot hadis dir, nou pou gard li 10 ek 11." Sahabi Rasoul, mufti lepok Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu so khilafat, ti apel Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, li, li ti pe abitie gard roza 9, 10 ek 11. Ki swa nou ena? Pa lager. Ou ena nimero 1 swa, ou gard zis 10. Ou ena nimero 2 swa, ou gard 9 ek 10. Ou ena nimero 3 swa, ou gard 10 ek 11. Ou ena nimero 4 swa, ou gard 9, 10, 11. Frer, ou anvi gard depi premie ziska 10 ek 11, pena problem ladan. Nafil sa. Nou pa selwi ki anpes fer nafil. Me sahaba, kan Muharram vini, zot dir, "Muharram inn vini, atann le 9 la, hein. Atann le 9 la, hein. E zot ti pe atann dan dat, fini la, nef kouman vini pou gard roza. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mo ena lespwar ki sa roza di 10 Muharram la, enn an pase, so bann gouna saghira, ti gouna ki nou finn fer, Allah Taala fer nou gouna maaf. Se nou bann pratik. Ladan, nou apre, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fini fer parda avek dunya, tou bann khalifa finn fini ale, finn ariv Karbala so levennman, depi sa Karbala so levennman, ki finn koumans arive pou fer dimoun konpran, fer dimoun sensitize, pou explik dimoun ki ou kone, ki finn arive dan listwar. Dan nou bann masajid, ena fer li 9, 10, ena fer li, sipa, 6, 7, 8, 9, 10, nou rakont waqia Karbala. Nou ti pe fer li kom enn prinsip. E finn koumans remarke ki ant nou ek Shia, bann la osi rakont waqia Karbala, nou osi rakont waqia Karbala. Kan ti ariv Zwif, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn fer? Li pa'nn dir, "Eh, Zwif pe gard roza, be nou pou aret gard roza." Non! Li dir, "Nou pou gard 10 la osi, parski nou osi nou ena pratik gard 10. Me pou diferansie nou ek Zwif la, nou pou gard 9 ek 10 oubien 10 ek 11." Ouzour sallallahu alayhi wa sallam montre kouma nou diferan. E pou nou diferansie nou, kan ariv sa bann zour Muharram la, sa bann swar de Muharram la, nou bann gran, apel Imam Ahmad Rada Khan, Fazil Barelvi rahmatullahi ta'ala alayh, ki li finn dir, li dir, zot kone, kan nou fer majlis, seki pou koumans fer, inshallah, dimans swar la, apre namaz Isha, dan sertin masajid, nou rakont waqia Karbala, me nou pa rakont waqia Karbala zis Ahle Bayt Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou koumanse par rakont linportans de Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Uthman, Hazrat Ali, pou montre ki nou ena muhabbat avek bann la osi. E la nou rakont zistwar de bann Ahle Bayt osi, pou ki nou bann zenn konpran. Dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zordi, dernie Jum'a de Dhul Hijja, kot nou finn explik linportans Ahle Bayt dan nou lavi, Allah Ta'ala fer ki, inshallah, zour Qiyamat, sa lien ki nou ena avek Ahle Bayt la, nou retrouv li par gagn bann la zot shafaat, inshallah. Dimann dwa pou mwa, mo dimann dwa pou zot. Allah Ta'ala gard nou de sa kalite jamaat la. Jazakumullah khair wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou debout.